Di djaluna pa djabièrnè di seis or pa shete or di mainta, Bon Dia ku Hesus, presentá pa Pastor Ivan. Laga poder di orashon ta bo desayuno. Laga poder di orashon fortifiká bo i lanta bo spiritu. Bon Dia ku Hesus, Pastor Ivan ta invitá bo di seis or pa shete or di mainta atraves di Bos di Boneiru 94.7 FM. Triunfo di Santa Cruz, fiesta. Kiko ke men fiesta di triunfo di Santa Cruz? Tambe nos ta yam'é exaltacion di Santa Cruz. Anto lo paresé den cielo un señal di e Yu di hende. Asina San Mateo capítulo 24 versículo 30 ta bisa nos. Mi ke trese delante cierto cita bíblica, boso por tuma nota riba dje pa despues cu tempo boso por pasa riba dje, pasa riba nan, medita nan un rato mas tocante cruz. Cruz ta e símbolo di cristian cu ta siña nos cua ta e berdadero vocacion como ser humano, como persona. Awendia nos ta ripara con hopi hende ke kita cruz for di tur caminda. Nan ke disparce e cruz for di nos casnan di famia, for di te santana of algun lugar publico, na hospital, scolnan y mas ainda. E cruz cu ta disparce e mas pio ainda e ta disparce e for di nos curazon y esey ta mas peligroso ainda. Cuanto hombernan y muhernan nan no ke mira cruz mes, nan ta sinti molester pa motibo di cruz. Nan no ke mira i fiha riba dje. E nan no ke mira un homber klavá riba krus komo si frakaso e ta. Asina ta. I tabata for di kuminsamentu ya San Pablo na kristiannan e tabata bisa i papia tokante di esei na kristiannan di Filipe. Pablo tabata papia di di e e rumannan falso, pasobra tin algun ruman falso, ruman cristian cu tabata ke aboli, destrui, kita cruz for di meimei di nan. Y boso por lese na carta di Filipensenan capitulo 3 versos 18. Hesus E tabata sa kiko krus tabata bai nifiká pa hopi hende. Boso ta kòrda e pasahe kaminda e Pedro ta skual Hesus p'e no bai Herusalèn, pasobra na Herusalèn Hesus ta bai haña morto i morto na krus? Kiko Hesus mester bisa Pedro? Kita fo'i mi bista, Satanas, pasobra bo ta pensa komo hende, no komo Dios. Boso por mir'é Mateo kapítulo 16, versos 21 te ku 23. Hesus ta siña ku esun ku ta kontra krus, Tende aki, esun ku ta kontra krus no ta na nos fabor. Pasobra krus no por faboresé e demoño. P'esei e demoño, pa su orguyo, pa su soberbia, pa su odio, e ta kontra krus. Filipensenan capítulo 2, versos 8, versículo 9. Pakiko nos ta exalta cruz? Esta un pregunta cu nos por haci awe. Pakiko nos ta celebra triunfo di cruz como instrumento di tortura, morto di Jesus? Pasobra tin hende ku ke konfundi, ku ke bruá, trese bruamentu na nos. Nan ta bisa ku no tin mester di tin krus, no tin mester di pone krus, no tin mester di adorá krus, no tin mester di fiha bo mirá riba krus, lubidando ku riba dje, riba krus, ku tabata un signo di maldishon, el a wòrdu santifiká dor di Kristu Hesus su sanger presioso. No ta e krus ku a mata Hesus. No. Ta nos pikánan. Nos pikánan ta esnan ku a krusifiká Hesus riba krus. I sobrá profeta Isaías ta bisa nos ku pa su sanger, pa su heridanan nos a wòrdu kurá, saná, librá. Isaías capítulo 53 versos 5. Con e cruz por ta maldicioná si e ta cura nos y e ta duna nos paz? Con bini? Pasobra Jesús su historia no ta caba cu muerto. O si, o ke men, no ta papiando di frakaso. No. Hesus su historia no ta kaba ku morto. Na kontrari, riba krus Hesus a vense morto. Hesus ta resusitá. Manera San Pablo na kristian di, di Gal, Galasia ta papia. Galatanan kapítulo 6, versos 14. Pasobra lokual ku nos mester siña di krus ta ku nos bida di nos di kada un tin balor i sentido. Boso por ripará e krus, boso por meditá riba dje, boso por ta mira un parti ku nos ta yama horizontal, kaminda Hesus su brasanan extendé komo ekspreshon di amor, no? Tantu, tantu Dios a stima mundu ku a entregá su úniko Yu, pa tur esnan ku ta pone su konfiansa den dje no bai pèrdí, ma pa nan tin bida eterna. Ta manera un abraso, sentido e kandamentu di nos tur ku ta ser fortifiká dor di Kristu su presensia. I esun vertikal kua ta mustra nos e destino eterno. Esun red grandi. E ta mustra nos nos futuro eterno, eternidat, shelu. Kada be ku nos ta aserká i mira krus, nos ta korda riba e amor, amor eterno, amor inkondisional di parte di Dios pa ku nos. Kada be, amigo mio, ku boso ta mira krus, bo ta kontemplá krus, bo tin krus den bo kas, O bo ta karga krus riba bo pecho? No lubidá, esei ta ekspresá Dios su amor eterno, manera Hesus a splika Nikodemo, Juan kapítulo 3 verso 16, pasobra Dios a stima mundu ku a entregá su úniko Yu, pa tur esnan ku pone su konfiansa den dje no bai pèrdí. I tambe nos por meditá, mira Juan capítulo 15, versos 13, na Galatanan capítulo 2, versos 20, ta bisa nos ku e demonio ta esun enemigo di cruz. P'esei demonio no ke pa cruz sea sea exaltá. No. E no ke pa nos selebrá triunfo di cruz, pasobra kada bes ku nos ta hisa cruz i nos ta exalta cruz i pone cruz nos dilanti, demonio demonio ta rabia. Demonio ke pone nos pensa ku nos no tin mester di pensa riba dje kiko a sosode riba cruz. Esei ta tristu. P'esei Cruz ta signo di nos reconciliacion pa cu Dios. E ta signo di reconciliacion pa cu nos rumannan. I e ta signo di rekonsiliashon ku henter kreashon, Dios su naturalesa. Pasobra krus ta e siñal di kristian. Manera San Juan kapítulo seis versos 64 òf Mateo kapítulo shete versos tres. Mira e krus ku fe, pasobra den dje bo ta haña salbashon. Ban mira krus ku fe, pasobra e krus ta salba. Juan kapítulo tres, versos dieskuater te ku diesinku. O Juan kapítulo 19, versos 35 te ku 37. Cruz, manera San Pablo ta bisa nos, e ta forsa, e ta forsa di Dios pa nos. Primera de Corinto, capítulo 1, verso 18. Mi ta compartí e katisashi kurtiku riba cruz aki pa nos no tene miedo. Pa bo, komo kreyente kristian, ku kurashi presentá cruz. Pasobra cruz ta espanta demonio, ta espanta diabel, y p'esei diabel no ke mir'é. Diabel no ke p'e sea exaltá y sa. Ban bolbe pone cruz den nos kamber, den nos kas di famia, den nos eskolnan, na hospital, kua ku ta kaminda, ban rekonosé e triunfo di cruz. Pasobra den dje nos ta haña salbashon, bida eterna den Cristo Hesus, ku a vense morto. Amen. Promé lektura. Den su hustisia, Dios no ta laga piká di hende. pasa sin kastigu, pero den su miserikòrdia e ta pa semper dispuesto pa pordoná pekador si nan pidi pordon di kurason repentí. Lektura for di buki di Numbernan, Numbernan kapítulo 21, versíkulo 4b te ku 9. Durante su biaha den desierto, pueblo di Israel a bira impasiente. Nan a kuminsá keha kontra Señor i kontra Moises. Pakiko boso a saka nos for di Egipto? Pa nos muri den desierto? Nos no tin pan ni awa. Nos a kome mana te fada. E ora ei Señor a manda kolebra venenoso riba e pueblo. E kolebranan a morde hopi israelita mata. E pueblo a bai serka Moises i a bisa, Nos a peka dor di keha kontra Señor i kontra bo. Ai, resa pidi Señor pa e kita e kolebranan ei for di nos. E ora ei Moises a resa pa e pueblo. Señor a bis'é, Traha un kolebra di bròns i peg'é na un palu. Tur esnan ku e kolebranan venenoso a morde i ku a hisa kara wak e kolebra di bròns lo keda na bida. E ora ei Moises a traha un kolebra di bròns i a peg'é na e palu. Esnan ku e kolebranan venenoso a morde i ku a hisa kara wak e kolebra di bròns a keda na bida. Palabra di Dios. Nos ta alabá bo, Señor. Nos tin lekturanan propio, manera boso a tende kaba i esun di nos ku a kaba di skucha. Nos a tum'é for di e buki di Numbernan, kapítulo 21, versos kuater te ku nuebe. E pueblo a kansa di kamna. Ke men, e buki di Numbernan ta konta nos riba e difísil kaminda di libertat ku pueblo mester pasa den dje. Asektá e kansansio, e frustrashonnan ku nos ta topa den bida di tur dia, te tin biaha nos ta trese kuné o ta trese kuné dolor, sufrimentu, nos ta perde speransa, te na punto di ser tentá pa bandoná tur kos, tur lucha, i laga nos i laga laga kos bai numa. Asina nos ta desanimá, sin speransa, sin forsa. Esaki ta e experiencia ku pueblo a pasa aden i ku e buki di Numbernan ta trese nos dilanti. E pueblo no lubidá su kontesto den desierto, un pueblo kansá, un pueblo desesperá, kehamentu, rabiamentu, un pueblo ku a perde su horizonte, ku a kita su mirada i konfiansa for di Dios. Ta parse komo ku no tin speransa mas. I asina bida ta kuminsá perde sentido, balor. I den e kontesto pa nan kai na kuenta, pa nan reflekshoná, kolebranan venenoso ta sali for di Egipto, for di e desierto, ku ta ku ta mustra e presensia di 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 nan, kon nan a kai asina abou. Den e desesperacion, na español nos ta yama toca fondo. Ora nos ta na limite de desesperacion y de tur sentido di palabra fracaso di bida. Ta den e contexto aki con Dios ta mustra nan su mes como un Dios di vida, un Dios di libertad. Y Dios mes ta duna e remedi anticipando e salbacion cu lo bini pa henter pueblo di Dios. Ora y momento cu e ta pidi pa nan pone fiha nan mirada den e colebra, manera nos a tende. E, e lectura ta masha bunita mes. Traha un colebra pasobra e pueblo ta reconoce, pasobra semper no mester reconoce. Tin biaha nos ta asina terko, nos ta keda insensibel pa motibu di nos piká. Piká por poderá di nos sentimentunan pa ku Dios, i e ta hasi nos komo si nada. Esei ta un trampa mortal. Peka i sigui biba komo si nada a pasa. Esei ta kruel, esei ta peligroso, mi rumannan. Awor, e pueblo a bisa, Nos no tin pan ni agua, nos a come maná tefada. E ora ei Señor a manda colebra venenoso riba e pueblo. E colebranan a morde hopi israelita mata. E pueblo a bai serka Moises i a bisa, Nos a peka dor di keha kontra señor i kontra bo. Ai, resa, pidi señor pa e kita e kolebranan ei for di nos. Ke men, pueblo ta kai na kuenta di nan eror, di nan debilidatnan. Nan ta konsiente i nan ta pidi Moises intersedé pa nan resa. Ora nos, konsiente di nos debilidatnan, rekonosiendo nos faltanan, ta tribi aserká Dios, Señor, pordoná mi, m'a peka, m'a faya. Por ta awendia nos no tin kolebra venenoso manera israelitanan nan a eksperensiá, pero tin miles di sorto di kolebra venenoso ku nos ta yama piká. E kolebra venenoso di odio, di renkor, di resentimentu. Culebra venenoso di impuresa o culebra venenoso di adulterio, di fornicacion, culebra venenoso di bruheria, culebra venenoso cu ta pica nos, mata nos, mata nos, eh, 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 mata nos espiritualmente, que men kita e gracia di Dios den nos y ta aparta nos for di Dios. Pero, manera pueblo, nan ta reconoce. Nan ta aserká pidi intersesion den Moises p'e resa i pa Dios tene miserikordia ku nan. E ora ei Moises a resa pa e pueblo. Moises a resa. Bale la pena pa nos tambe intersedé na Dios ora nos ta mira kon kuantu rumannan nan ta muriendo espiritualmente, nan bida na lugá di bai padilanti ta bayendo patras. No mester resa, intersedé, pidi Dios pa nan. I Señor a bis'é, Traha un kolebra de brons i peg'é na un palu. Tende e remedi. Tur esnan ku e kolebranan benenoso a morde i ku ta isa kara wak e e kolebra de brons lo keda na bida. E kolebra ku a ser derotá na momento i ora ku Kristu Hesus a a wòrdu isá na laria. E ta papiando riba Kristu, esun ku ta libra nos di tur sorto di kolebra. Kristu. ku a ser halsá. Interesante, bèrdat? I tur esnan, manera nos a kaba di tende, manera Hesus den Evangelio papiando ku Nikodemo, pa tur esnan ku ta pone nan mirada, su konfiansa den dje no bai pèrdí. E ora ei Moises a traha un kolebra di brons i a peg'é na un palu. Esnan ku e kolebranan venenoso a morde i ku a hisa kara wak e kolebra di brons a keda na bida. Nos tur ta yamá pa mira Hesus, pa rekonosé den dje Dios su poder, Dios su grasia. Pone mirada den e kolebra di brons ta nifiká pone bèk bo kurason, bo mirada, bo konfiansa den Dios. Ke men laga nos p'e salba nos. Laga e obra. Permití Señor aktua den nos bida. Permití Señor sea nos forsa. Esun ku ta sostené nos den nos debilidatnan, den nos vulnerabilidat. Permití E kura nos, libra nos di tur mordidura di maligno, pasobra e kulebra ta pika o mordi. Salmo responsorial, Salmo 78, versíkulo 1 i 2, 34 te ku 38. Refrein ta bisa, Bo obranan, Señor, ta atmirabel. Nos tur, Bo obranan, Señor, ta atmirabel. Mi pueblo, skucha mi siñansa. Paga tinu na loke mi ta bisa. Mi ta bai habri mi boka pa un lès. Habri sekretonan di tempunan antiguo. Nos tur, bo obranan, Señor, ta atmirabel. Ora el a laga algun di nan muri, e otronan tur a busk'é, a kombertí i a puntra pa Dios, i nan a kòrda ku Dios ta nan baranka, Dios Altísimo, nan Salbador. Nos tur, bo obranan, Señor, ta atmirabel. Ma masha labio Ta esei nan tabata tin. Nan lenga a sigui gañ'é. Nan kurason no tabata serka dje. Nan no a keda fiel na su aliansa. Nos tur, bo obranan, Señor, ta atmirabel. Ma e tabata sinti kompashon. El a pordoná nan. Nan kulpa i a keda sin gaba ku nan. Kada bes el a wanta su furia i a keda sin baha su rabia. Nos tur, bo obranan, Señor, ta atmirabel. Nos salmo responsorial esta Salmo 78, Bo obranan, Señor, ta admirabel. Bo obranan, Señor, ta admirabel. Kua ta Señor su obra admirabel? Dios su obra admirabel ta Cristo Jesús. Cristo triunfante riba cruz, cu a vence morto. Cristo cu a drama su sanger riba cruz pa salba nos. Mi obra, bo obranan, Señor, ta admirabel. Dios su obra ta hende ora nan ta rekonosé Dios komo Kreador i Señor. Mi pueblo, skucha mi siñansa, paga tino na loke mi ta bisa. Mi ta bai habri mi boka pa un les, habri sekretonan di tempunan antiguo. Mi pueblo, asina Dios ta papia ku nos. E ke habri su boka pa un les, ke men dor de Cristo Jesus ku a bin pa prediká, pa proklamá Dios su reino. Habri sekretonan di tempunan antiguo. Ken ta esun ku ta habri sekretonan pa nos? Ken ta esun ku a bin trese pa nos e gran notisia, bon notisia, ku nos tin un Tata maraviyoso, un Tata espesial, un Tata yen di miserikordia i amor? Ta Kristu Hesus. Manera salmista ta bisa nos, Ma e tabata Sinti compasion. El a pordona nan nan culpa ya keda sin baha cu nan. E no a caba cu nan. Cada bes el a wanta su furia ya keda sin baha su rabia. Pasobra Dios ta esun ku ta yen di ternura, kompashon. Dios ta yen di pasenshi pa ku nos. I den Kristu Dios a bin pordoná nos i den dje nos ta haña salbashon. P'esei bo oranan, Señor, ta admirabel. Nada menos ku Señor. turco. Esta grande, grande di verdad. Está todopoderoso, sí. Que no está así distinción. Esta estima y perdona siempre. No está así de corazón. Señor Mainta, Señor Merdía, Señor Anoche. Señor Mainta, Señor Merdía, Señor Anoche. Nada menos que Señor. Si nos dura aquí quiera la ve. Nos agradece el paturco. Esta grande, grande de verdad. Está todopoderoso, sí. Que no está así distinción. Esta estima y perdonarnos siempre. No está así de corazón. Señor Mainta, Señor Merdía, Señor Anoche. Señor Mainta, Señor Merdía, Señor Anoche. Vini Espíritu Santo, Espíritu de Dios, Espíritu de fortaleza, Espíritu de sabiduría y ciencia, baja arriba nos. Señor, purificame, purificanos y ayúdanos a comprender más y más vo palabra. Señor sea cuboso, mita proclamavoso evangelio, dino Señor Jesucristo según San Juan. Y no está tu for de capítulo 3, versos 13, TQ 17. Den e tempo allá, Jesús avisa a Nicodemo, ni un gente no llega de sube va y cielo. Ta solamente gente abaja vin for di cielo. Manera Moisés aisa e colebra de bronce riba un estaca den desierto, así también mester halsa gente patur cupone nan confianza den ye haña e vida eterno kuta den ye. Pasobra Dios estima mundo así na tanto ku él aduna su único yu pa tur esnan cupone confianza den ye no va a perder ma haña vida eterno. Dios no manda su yuna mundo pa condenar mundo, sino pa salva mundo pa medio de ye. Palabra di Señor. Gloria a vos, Señor Jesús. Interesante Evangelio de San Juan, celebrando el triunfo de Santa Cruz. Nos reza pa Señor, dúnanos sabiduría pa nos siña, tira a fo y separa for de nos vida de tur día, en lo cual cuta viejo y lo que ta novo. E imagen de e culebra de bronce, tavira seguro de Cristo Jesús. Esta es signo, esta viera el signo de Cristo, su salvación para nos. Jesús Ta rekordá Nikodemo ku Dios ke nos salbashon i ku e krus lo ta ekspreshon sublime di Dios su amor inkondisional dor di un entrega total. Mi ke hasi un poko remarke riba Hesus, Dios Tata su plan di salbashon. Manera Moises a hisa e kolebra di brons riba un staka den desierto, asina tambe mester halsa Yu di hende, e ta papia riba krus, pa tur ku pone nan konfiansa den dje haña e bida eterno ku ta den dje. Haña e bida eterno ku ta den dje. P'esei krus ta bira santu. Nos ta yam'é Santa Krus. Pasobra den dje, Salbador di mundu a ser krusifiká huntu ku nos tur nos debilidatnan, ku nos pikánan. I pa medio di su sanger presioso, nos a ser purifiká, limpiá, salbá, saná, liberá, pordoná. E fiesta aki di Triunfo di Santo Cruz ta oportunidat pa nos renobá nos mirada, pa nos habri nos kurason i pa nos aseptá e desafionan di bida. Pakiko? Pa nos por brasa Hesus su krus. No tene miedu. No tene miedu di brasa Hesus su krus i permití p'e Yena bo ku su amor, e amor ku ta salba, ku ta liberá. Asina abo ku mi nos por kompartí otro su krusnan i e krus di tur esnan ku ta rondoná nos. Ku Santa Krus Yuda nos sali for di nos egoismo. Nos ta adorá bo Cristo i nos ta bendicioná bo pasobra bo a salba mundu pa bo Santa Cruz. Gloria na Dios den altura i na tera pas pa hende ku Señor ta stima. Nos ta alabá bo. Nos ta bendishoná bo. Nos ta adorá bo. Nos ta glorifiká bo. Nos ta gradisí bo pa bo gloria grandi. Señor Dios Rey Celestial, Dios Tata Todopoderoso. Único Yu, Señor Jesucristo. Señor Dios, Lamchi di Dios, Yu di Tata. Abo cu ta kita pica di mundo. Tene piedad, scucha nos pidimentu. Abo sinta na man drechi di Tata, tene piedad di nos. Pasobra ta bo so ta santu. Bo so ta Señor. Bo so ta Altísimo. Huntu ku Spiritu Santu. Den gloria di Dios Tata. Amen. Amen. Mi rumannan, nos a yega na final di nos programa Bon Dia ku Hesus. Ku e bunita oracion nos ta adora bo Cristo. I nos ta bendiciona bo pasobra bo a salba mundo pa bo santa cruz. Pa nos no tene miedo di brasa Cristo su cruz. Pa nos sin miedo venera Santa Cruz awe. No tene miedo di pone cruz dilanti ayi den bo cas, den bo camber. Pa bo keda corda riba tur locual cu Jesus el a haci cu bo y e ta haci cu nos. Manera San Juan nos a lesa cu a bisa nos, pasobra tanto Jesus, ta Jesus cu a papia dor di San Juan, Tantu, tantu Dios a stima mundu ku a entregá su úniko Yu pa tur esnan ku pone su konfiansa den dje no bai pèrdí, ma pa nan haña bida eterna. Esta tremendamente maraviyoso! Ban kontemplá awe, mañan, otro mañan Cristo su krus. Hinca rodilla su dilante y bisa, Señor, pa medio di bo sangre precioso, mi ta declara mi mes liber di tur malisa, tur maldad, de tur sentimento dañino, Señor. Mi ta declara mi mes liber den bo nomber Cristo Jesús y adora Cristo su cruz. Danki, verdad, danki, masha, masha danki. Y cada vez cu nos ta haci señal de cruz, nos ta hacié di un manera tremendo, cordando cu nos ta yu di Tata, El a crea nos, cu pa medio di Cristo Jesús nos, nos a ser salvá, pordoná, liberá, cu nos ta reza pidi Spiritu Santo p'e compaña nos y yuda nos. Y nos ta bisa amen pa recibi e gracia di Dios tur ora bai. Masha pabien na tur esnan cu a haci cumpli un aña mas de vida. Hopi hopi forsa, animo mi amigunan. Dios bendiciona un y tur. Y bindicion di Dios Todopoderoso, Tata, Yu y Espíritu Santo baha riba boso, keda semper cu boso. Amen. Maria, Mama di nos tur, pidi pa nos. Te mañan cu Dios su poder. Di djaluna pa djabierne di seis or pa shete or di mainta, Bon Dia ku Hesus, presentá pa Pastor Ivan. Laga poder di orashon ta bo desayuno, laga poder di orashon fortifiká bo i lanta bo spiritu. Bon Dia ku Hesus, Pastor Ivan ta invitá bo di seis or pa shete or di mainta atraves di Bos di Boneiru, 94.7 FM.